La série numéro 3, analyse. مرحبا بك الناس الكل في الحصة هذه. analyse de 4e année économie gestion. باش متكون التمرين هذا. التمرين هذايا تاع l'étude de fonction متكون من fonction dérivée f' de x ثم tableau de variation de f, extrémum, élément de symétrie et courbe de f. Donc, c'est l'objectif à atteindre dans cette séance ou bien, si vous voulez bien, dans le premier chapitre de l'étude de fonction. Regardons l'exercice. C'est l'exercice numéro 1. Soit la fonction f définie sur i égale à r privé de moins 1 par f de x égale à x carré plus 3x plus 3 sur x moins 1. قبل كل شيء علاش عطاني r privé de moins 1؟ علاش قال لي r privé de moins 1؟ على خاطر انا لهنا اذا كان نغومبلاسي x بالموان 1 si je remplace x par moins 1 là ça donne 0. alors كنعوض x بالموان 1 باش تعطيني 0. donc pour cela قال r privé de moins 1 on n'a pas le droit de remplacer x par moins 1. La première question, calculer limite de f de x quand x tend vers moins 1 moins et limite de f de x quand x tend vers moins 1 plus. نبداو بالليميت الاولى. limite x tend vers moins 1 moins de la fonction f de x. C'est égal. La limite, quand x tend vers moins 1 moins, c'est une fonction interne. X carré plus 3x plus 3 sur x plus 1. On remplace x par moins 1. Bien sûr, on dit moins 1 moins. Donc, j'attire 0 moins. Moins 1 plus 1 est 0 moins. Moins 1 carré, c'est égal à 1. 3 fois moins 1, c'est moins 3. A moins 3, c'est moins 2. Moins 2 plus 3 est égal à 1. Donc, on dit 1 sur 0 moins. Ça finit moins l'infini. Marfou, elle est réelle positive sur 0 moins. Yati, moins l'infini. Deuxième limite. C'est la limite de f de x quand x tend vers moins 1 plus. Donc, je trouve une limite de f de x au voisinage de moins 1 plus égale limite x tend vers moins 1 plus, une fonction interne, x carré plus 3x plus 3 sur x plus 1. نعوضو بالموان 1 plus. كالعادة هذا باش يعطينا موان 1 بلس 1 يعطينا 0 بلس وهذايا نعوضو بالموان 1 باش تعطينا 1. 1 sur 0 plus يعطينا plus l'infini. Je vous rappelle, un réel positif sur 0 plus يعطينا plus l'infini. Donc عدد على 0 en général, un réel non nul sur 0 يعطينا il y a plus et moins l'infini. Respecter le règle de signe. Passons à la question suivante. Puis interpréter graphiquement les résultats obtenus. Je vais vous donner un rappel. Rappel sur les interprétations graphiques. Et certainement le rappel est d'ailleurs, je vais le faire sur les asymptotes verticales. Exactement. Donc, إذا كان نحسب limite de la fonction f de x quand x tend vers a ونلقاو un réel l'infini. نلقاو signifie la droite d'équation. مننساوش لهنا اللي عندي x tend vers a تعطينا في la droite d'équation x égale à a est une asymptote verticale. Comme le contraire, يعني limite x tend vers plus ou moins l'infini de f de x égale un réel b. Signifie la droite d'équation, la droite d'équation y égale à b est une asymptote horizontale.
horizontale. est Au une, voisinage. voilà, c'est une asymptote horizontale au voisinage de plus ou moins l'infini. De plus ou moins l'infini. وأخيرا وقت اللي يطلب مني باش نبين une droite avec une asymptote oblique. يعطيني une droite. F de Thomas. x sur x. لا ce n'est pas ça. elle est هذيك الأخرى. احنا نحكيو على les asymptotes là. نحكيو على les asymptotes. أي يعني مش لي برانش. يعني لهنا وقت اللي يطلب مني باش نبين اسامبتوت اوبليك شنو نعمل؟ وقت يقول لي لا droite d'équation y égale à x plus b est une asymptote oblique. Qu'est-ce que je devais faire? Là, لازمك تعمل تحسب la limite quand x tend vers plus ou moins l'infini de f de x moins y, ça veut dire moins à x plus b, et je trouve 0. Donc, هذا هو الرابيل نتاعنا qui concerne les asymptotes. هذا هي الرابيل على les asymptotes. طب احنا لهنا كي نرجعو حسبنا لا ليميت في الموان ان موان وفي الموان ان بلس. الليميت الاولى عطاتنا موان لانفيني والليميت الثانيه عطاتنا بلس لانفيني. بالتالي لهنا هو كي طلب مني انتربريتي لو ريزولتا غرافيكمون نرجع للليميت اللي حسبتها. انا شنو حسبت؟ حسبت ليميت x تنفير موان 1 موان دو اف دو اكس لقيتها موان لانفيني، وحسبت ليميت كون x تنفير موان 1 بلس تاع اف دو اكس لقيتها بلس لانفيني. شنو نستنتج من خلال ذلك؟ نستنتج انه la droite d'équation x égale à 1 est une asymptote verticale. يعني من خلال les deux limites هذوما l'interprétation graphique نتاعي باش نكتب que la droite d'équation x égale moins 1 est une asymptote verticale. Voilà. Donc هذا ملخص كلمة graphiquement. نعاود نزيد j'explique mieux اني انا وقت اللي نعمل ليميت تاع f de x lorsque x tend vers un réel a تعطي l'infini معناتها la droite d'équation x égale à a asymptote verticale. Le contraire limite de f de x quand x tend vers l'infini تعطي un réel b معناتها la droite d'équation y égale à b asymptote horizontale. هذايا معناتها généralement pour les deux types d'asymptotes verticales et horizontales. نمروا للسؤال الموالي وهو calculer limite de x plus l'infini et limite de f de x في المول انفيني. ما ننساوش الفونكسيون تاعنا هي f de x égale x au carré plus 3x plus 3 sur x plus 1. Donc limite l'année, limite de f de x, x tend vers plus l'infini, égale limite x tend vers plus l'infini, fonction t x au carré plus 3x plus 3, le tout sur x plus 1. Ben, fonction هذه شنو هي نوعها؟ rationnel. مادام rationnel كي نبدا نخدم في الانفيني ناخذ بلو دوغري. دونك شنو هو البلو دوغري نتاعي؟ البلو دوغري نتاعي الفوق x carré sur x. Comment je simplifie? Donc ça donne limite x tend vers plus l'infini. Simplifie l'x carré ou l'x تقعد x. Donc ça est égal plus l'infini. هذه la limite de f de x quand x tend vers plus l'infini. De la même technique, je calcule les limites quand x tend vers moins l'infini de f de x qui est égal limite x tend vers moins l'infini, fonction t x carré plus 3x plus 3 sur x plus 1. كيف fonction هذه rationnelle. وما ننساوش اللي احنا وقتاش نستعمل فونكسيون راسيونيل وبولينوم، وقتاش مخي يمشي بالراسيونيل بولينوم في الليميت.
وقت اللي نبدا نخدم في الليميت en plus ولا moins l'infini. Donc limite x tend vers moins l'infini, le plus haut degré نتاعي هو x carré sur x. On simplifie x carré ou x باش تعطينا limite x tend vers moins l'infini قابل x. نعوضوا x بالموال l'infini تعطينا moins l'infini. C'est très simple, ce n'est pas difficile. Jusqu'à maintenant, ce n'est pas difficile. Ben, il y a une question très importante ici. Montrer que la droite delta d'équation y égale à x plus 2 est une asymptote oblique ACF. Alors, خلينا نتناقشوا فيه في رابيل صغير صح. نعملوا un petit rappel. على l'asymptote oblique. L'asymptote oblique هو droite delta. L'équation interne sous la forme y égale à x plus b. Donc, on va montrer que la droite d'équation y égale à x plus b est une asymptote oblique. Certainement, je devais calculer une limite. C'est quoi cette limite? يلزم نحسب limite quand x tend vers y plus et moins l'infini de f de x moins l'équation de l'asymptote qui est à x plus b. نحسبها الليميت هذه نلقاها 0. Ça c'est la formule de l'asymptote oblique. السؤال توا اللي طرح نفسه هو قال لي montrer que la droite delta y égale à x plus 2 est une asymptote oblique وما قاليش فانا فوزيناج. باهي مادام ما قاليش فانا فوزيناج نحسب في المول انفيني ونحسب في البلوس لانفيني بزوز. اما اذا كان قال لي فوزيناج دو بلوس لانفيني التزم ببلوس لانفيني، وكان قال لي فوزيناج دو مول انفيني التزم بفوزيناج دو مول انفيني. مادام انا الدومين نتاعي الدومين نتاع الفونكسيون نتاعي ما ننساوش الفونكسيون نتاعي شنو هي x au carré plus 3x plus 3 sur x plus 1. والدومين نتاعي هو r privé de moins 1. معناتها مول انفيني بلس لانفيني نحينا منه لو moins 1. معناتها الدومين فيه مول انفيني وفيه بلس لانفيني. وهو قال لي مونطري لي هي اسامبتوت اوبليك فوالا. وما قاليش فانا فوازيناج. ما قاليش فانا فوازيناج. Donc qu'est-ce que je devais faire? Je devais calculer la limite de f de x quand x tend vers plus l'infini moins l'équation de l'asymptote, اللي هي ويلزمني نلقى صفر. باهي تابعوا شوية معايا et regardez avec moi qu'est-ce que je veux faire. نقطة الانطلاق نتاع السؤال هذا هي أولا ليميت ب x tend vers plus l'infini de f de x moins الكونتيتي اللي عندي اللي هي x plus 2. يلزم نحسبها الليميت هذه نلقاها صفر. اش معناتها؟ ليميت x tend vers plus l'infini f de x نتاعي اللي هي شنو؟ x carré plus 3x plus 3 sur x plus 1 هذه f de x moins الكونتيتي اللي عندي لا فورم ابلين نتاع الفونكسيون تاع الدروات نتاعي x plus 2. واحد المقامات limite x tend vers plus l'infini واحد المقامات. دونك المقام نتاعي شنو؟ x plus 1 انا عندي x carré plus 3x plus 3 moins x plus 2 x plus 2 باش نضربوها في x plus 1. ننشر هاد بارتي هذه ننشرها هذه ننشرها. Donc qu'est-ce que je trouve? Je trouve ici limite x tend vers plus l'infini x carré plus 3x plus 3 moins entre parenthèses je veux développer cette quantité x fois x carré x fois 1 x 2 fois x c'est 2x et 2 fois 1 c'est plus 2. Le tout sur x plus 1 égale limite x tend vers plus l'infini
Je veux éliminer les parenthèses maintenant. نحيو كان x plus Carré plus 3x plus 3. Bon, là, on a dit x plus 2x, n'est pas 3x. Donc, ça donne moins x carré, moins en plus, je partine, moins 3x, moins en plus, je partine, moins 2 sur x plus 1. Je simplifie x بس ما carré. فهمتيش هذايا. C'est qui part? مسيو ازدهار ما فهمتيش. اسمع. لا. نعاود من الأول. Je veux refaire من الأول. هو عطاني droite. قال يبين لي هو asymptote oblique. الكل يشقو يعرضني السؤال هذا. نحسب limite x envers plus l'infini أو moins l'infini. خاطر هو معطانيش فانا فوزيناج تاع f de x moins شكون moins la quantité y moins هاد fermez les micros moins هاد حتى moins شكون x plus 2 باه انا f de x نعرف عطيها لي هو في التمرين limite x tend vers plus l'infini de f de x اللي هي x carré plus 3x plus 3x plus 3x plus 3 نقولها sur x plus 1 L de x plus 2 هذه f de x carré plus 3x plus 3 sur x plus 1 L y هذا يكون يشيخو فورمول دو كور باش نبين اسيمبتوت اوبليك ناخذ ليميت نتاع f de x إلا y والy هي x plus 2 شنو حط المقامات قلنا باش نوحدوا المقامات باش نوحد المقامات شنو المقام نتاعي x plus 1 الفوق عندي x carré plus 3x plus 3 moins باش نضرب ال x plus 2 باش نضربها في x plus 1 هذا باش نضربهم في بعض معناتها باش نضرب شكون x plus 2 طبعا باش نضربها في ال x plus 1 donc j'ai pas le choix كان توحيد المقامات ده من بعد شنو نعمل؟ شنو نشرو؟ شكون اللي باش تعلم اللي باش ننشرو باش نعمل ديفلوبمون باش نضرب الاكس في الاكس الاكس في الان الدو في الاكس والدو في الان مع احترام لي بارونتيز دونك لهنا ايجا ليميت اكس تنفير بلس لانفيني عندنا اكس كاري بلس 3x بلس 3 موان نحضر البارونتيز باش ننشر وسط البارونتيز عندي x في الاكس تعطينا x كاري x في الان تعطينا x 2 في الاكس تعطينا 2x و 2 في الان تعطينا 2 و 2 في الان تعطينا 2 هذايا النشر يبقى هنا x plus 2x هي 3x باش نحي الأقواس باش نحيو الأقواس اش معناتها x au carré plus 3x plus 3 moins x carré عندي moins لهنا وعندي plus le moins والبلس تعطي moins 3x عندي moins وعندي plus moins 2 sur x plus 1 ويصير x carré والx carré تتنحى 3x و3x تتنحى شنو قاعد لي؟ قاعد لي limite x tend vers plus l'infini 3 moins 2 قداش 3 moins 2 1 sur x plus 1 طبعا الاكس باش نعوضوها بالبلس لانفيني دونك هذا اش باش يعطينا بلس لانفيني
عدد على بلس لانفيني زيرو، واحنا الهدف باش نخلطوا للزيرو. دونك على خاطر شوف على جنب لهنا نسكل، افضل نسكل على جنب لهنا، كي نحبوا نبينوا اسامبتوت اوبليك. اش يلزم نحسب الليميت x تنفير لانفيني تاع f de x moins ax plus b اللي هي y اللي هي في المثال نتاعنا x plus b x plus 2. نحسبها نلقى صفر. دونك لقينا صفر. باهي، هل انه توا كي نعاود نفس الخدمه في الموا لانفيني هل ستختلف المساله؟ دونك نجم نخدم في البلوس ولا في الموا؟ كيف نفس الشيء. Donc, enfin, qu'est-ce que j'ai trouvé? Enfin, qu'est-ce qu'on a enfin? On dit limite x tend vers plus ou moins l'infini de f de x L, l'équation de l'asymptote liée x plus 2, on a 0. Donc, on stand la droite d'équation y égale x plus 2 et une asymptote oblique au voisinage de plus moins l'infini. Exactement, c'est une asymptote oblique au voisinage de plus moins l'infini. Voilà, ça c'est la question de l'asymptote oblique. On démontre que la droite delta d'équation y égale à x plus 2 est une asymptote oblique. نقطة الانطلاق ديما limite de f de x إلا l'équation de l'asymptote اللي هي هذه بالنسبة لنا احنا لهنا هي elle joue le rôle de ax plus b. x plus 2 joue le rôle de ax plus b. معناتها كي نرجع لهنا للريغل دو كور، شكون ال ax plus b لهنا في التمرين نتاعنا؟ ax plus b هذه هي ال ax plus b هي x plus 2. هي x plus 2 هذه ax plus b. دونك لهنا عملنا ليميت دو x موان ax plus b. عوضنا ال f de x. بعد ما عوضنا ال f de x وحدنا المقامات، نشرنا وحسبنا، خرجت لنا في الاخر 1 sur l'infini égale à 0. نستنتجوا اللي la limite de x moins x plus 2 envers l'infini égale à 0. Donc la droite d'équation y égale x plus 2 est une asymptote oblique au voisinage de plus ou moins l'infini. Passons à la question suivante. C'est celui-là. Étudier la position relative de ces f et delta. نسطر على كلمة position relative وباش نعمل un petit cours des remarques اللي باش نعملها توا على كلمة position relative d'une courbe et une droite. نفهموا ساعة الحكاية قبل كل شيء، خلينا نفهموها غرافيكمون. الحاجة الأولى خلينا نفهموا غرافيكمون. غرافيكمون اش معناتها؟ معناتها عندي كورب ودروات يبداو مصورين مع بعضهم. Par exemple, cette situation. شوفوا السيتواسيون هذه. Regardez avec moi cette situation. Donc, عندنا pardon. Situation est un repère IJ. Je vais une droite de couleur jaune. Ça, c'est une droite.
هذا droite delta عنده équation y égale à x plus b. Je نصور une courbe avec la couleur bleue. Une courbe par exemple جات هكا هكا بالبلو هي كورب. لاحظوا اللي الكورب ودروات يتقاطعوا في نقطة، يعني ثم بوسيبيليتي دروات يكون فوق الكورب، الكورب تكون فوق الدروات أو تحت الدروات. دونك لهنا في السيتوياسيون هذيا دونك عندي ثم زون تكون الكورب فيها تحت الدروات، وثم زون تنجم تكون الكورب فيها فوق الدروات. مثلا باش نصور الوضعية هذيا تراك وشكون يجاوبني. راك نصور الوضعية هذه عندي كورب هيك، اعطوني البوزيسيون في الحالة هذه حتى بالعربية شكون يعطيني البوزيسيون. نعاود نصورها بوضوح. شو ما فهمتش انا البوزيسيون غولاتيف شنو معناتها اصلا؟ البوزيسيون غولاتيف هم باش نكتب لك لهنا معناتها او dessus au dessous تحت وفوق. يعني شوف الكورب هذايا بالازرق اللي صورته، اعطيني الكورب هذايا هنا. الكورب هذه فوق الدروات ولا تحت الدروات؟ فوق الدروات. فوق الدروات. شو نقولوا بالفرنسي؟ au-dessus. au-dessus. جاي من كلمة sur. جاي من كلمة sur. جاي من كلمة sur. Regardez bien. Regardez bien. Regardez bien. لا الكورب هذه au-dessous. au-dessous. تبدأ هكا الكورب تاعها. مرة au-dessus ومرة au-dessous. زوز ولا لا؟ نعاود آخر مرة. Regardez bien avec moi. خليني نسقط النقطة هذيك. مسحت الضغط أنا تم. نعاود نصور une autre fois une droite. هي droite دلتا. باش نصور une courbe بالبلو. فوالا عندي كورب جات هكا وجات هكا. دونك ثم نقطة تقاطع ولا ما ثماش؟ هاي فما عندها ابسيس ا ولا ما عندهاش؟ باه في الزون هذه، في الزون هذه الكورب تحت الضغط ولا فوق الضغط؟ تحت. معناتها كي تبدا الاكس اكبر من الار. دونك شنو نلاحظ؟ الكورب سي دو اف او au-dessous دلتا. في الزون هذه، في الزون هذه فوق أكبر من A ولا تبع الإكس أكبر من A. معناتها الكورب سي دو اف أو dessus. غراتيكمون ولا لا؟ هذاك غراتيكمون. باهي بالكالكول كيفاش نعرف تو؟ بالكالكول كيفاش نعرف اللي الكورب فوق ولا تحت الضغط؟ أنا ما عنديش كورب، عندي فونكسيون وعندي ضغط. دونك لهنا ثبتوا مليح معي. قال لي étudier la position relative نتاع شكون؟ الكورب سي دو اف و دلتا. par calcul. اسمعوني تو par calcul. أنت نحسبوا ça calculer f de x moins l'équation de la droite. Fermez les micros, hein. Fermez les micros. Somme étudier le signe de f de x moins ax plus b. signe معناتها علامة، يعني
موجب وسالب. كان ال f de x moins ax plus b est positif. معناتها la courbe c'est de f au-dessus de delta. كان f de x moins ax plus b est négatif. معناتها la courbe c'est de f au-dessous de delta. وإذا كان f de x moins ax plus b de signe inconnu كيما في الديريفي بالضبط. de signe inconnu. في الحالة دي كالعادة on pose f de x moins ax plus b égale à 0 ونعملوا un tableau اسمه tableau de position. tableau de position. donc هذا الكور ايش يقول؟ إذا par calcul أول حاجة نحسب f de x moins x moins ax plus b. شوي بشوية باش نحسب. احنا بالنسبة لينا شنو هي الفونكسيون تاعنا؟ الفونكسيون تاعنا شنو هي؟ x carré plus 3x plus 3 sur x plus 1. والدروات نتاعنا هو y égale x plus 2. والدومين نتاعنا هو r privé de moins 1. شنو هي نقطة الانطلاق باش نشوف البوزيسيون ريلاتيف؟ ديما تقول لي بوزيسيون ريلاتيف نحسب f de x إلا y. شو معناتها؟ نعوض ال f de x اللي هي x carré plus 3x plus 3 sur x plus 1 إلا y اللي هي x plus 2. معناتها كيما حسبنا الليميت بكري بالضبط. شوفوا مليح، احنا بكري حسبنا ليميت تاع شكون؟ تاع f de x moins y. أنا هنا حسبنا ليميت. هنا باش نحسب كونتيتي. نحسب كونتيتي مش باش نحسب ليميت، باش نحسب كونتيتي. كالعادة نوحدوا المقامات. شنو هو المقام نتاعنا؟ x plus 1. مانيش نحسب في ليميت يا جماعة، نحسب في كونتيتي. وي مسيو هكا ما نجموش طول نمشيو نستعملوا ما احنا وحدنا كل شيء جوست نحطوا 1 sur x plus 1. بالضبط صحيح نجم نحسبوها طول. مي خلينا نكملوها ميساج. هنكملوها. إذا نعاودوا هنكملوها. موا نضربوا x plus 2 قلنا x plus 1. Je dis bien que je suis en train de calculer une quantité, c'est pas une limite. شبه للليميت اللي كنا نحسبوا فيه. أما بكري نحسب في ليميت ونحسب في quantité. Ça donne quoi? x carré plus 3x plus 3 moins ننشروا كما فهمنا بكري x carré plus x plus 2x plus 2 sur x plus 1 qui est égal كي نحو الأقواس x carré plus 3x plus 3 قلنا بكري هذا هو 3x donc moins x carré moins 3x moins 2 sur x plus 1 نحيو x carré نحيو 3x قدرنا 1 sur x plus 1 donc في الآخر طلعت 1 sur x plus 1. مانيش نحسب في ليميت، نحسب في كونتيتي باش نشوف السيني نتاعها. يعني f de x moins y طلعت 1 sur x plus 1. والدومين نتاعي r privé de moins 1. باهي. Je vais voir le signe maintenant. هذا ال 1 بالطبيعة نعرفوه بوزيتيف، كونستانت بوزيتيف x plus 1. et les deux signes inconnus خاطر نخدموا في ال r privé de moins 1. donc شنعمل؟ donc نعاود المرحلة الأولى حسبنا ال f de x moins y. المرحلة الثانية باش نشوف السيني. donc الفوقاني بوزيتيف الثاني x plus 1 ما نعرفوش عليه خاطر x تنجم تكون نيجاتيف تنجم تكون بوزيتيف. donc شنعملوا؟ ناخدو x plus 1 نحطوه يقال 0 معناتها x égale moins 1. Donc je vais donner un tableau. اسمه tableau de position. x. هنا باش نحطوا له f de x moins y ولهنا position. الدومين نتاعي
moins l'infini plus l'infini. Mais on a ici R privé de moins 1. Je m'en ai dit X maintenant je me égal à moins 1. Donc nous jouons le tableau interne le moins 1 avec double barre. F de X moins Y il s'annule le moins 1. Je vais le moins 1. Par exemple, X égale à moins 2. On a le F de X moins Y 1 sur moins 2 plus 1. Ça fait 1 sur moins 1, donc moins 1, négatif. Négatif, donc on est moins. On va le moins 1, mais je vais 0 tout simplement. Et 0, on dit 1 sur 0 plus 1, qui est égal à 1. Donc c'est positif, donc elle est positive. Négatif, je m'en la courbe تحت la simple. Donc le boulot, c'est F au dessous de delta. وهنا نكتبوا c'est F au dessus de delta. Ça s'appelle tableau de position. معناتها وقتاش تحت وقتاش فوق. أو قعدنا في الانترفال من l'infini كورب جي تحت droite وفي الانترفال moins 1 plus l'infini كورب جي فوق droite. Est-ce que vous avez des questions? Non, monsieur. D'accord. D'accord. نتعداو إذا للكيستيون اللي بعدها. F' de x, montrer que f' de x égale à x carré plus 2x sur x plus 1 au carré. لهنا ثم غلطة صغيرة. الكاري لبرا من القوس. الكاري لبرا من القوس. Avec x appartenant i اللي هو شنو i r privé de moins 1. إذا كان نرجعوا للf de x نتاعنا. شنو هي الf de x نتاعنا؟ هي x carré plus 3x plus 3 sur x plus 1. Le domaine interne R privé de moins 1. Je vais vous dériver de manière une petite phrase. F est dérivable sur son domaine R privé de moins 1 car F est une fonction rationnelle définie sur R privé de moins 1. Ben, on va calculer le dérivé f' de x égale x carré plus 3x plus 3 le tout sur x plus 1 prime. نذكروا مع بعضنا الفورمولات نتاع الديريفي. شفنا f fois g prime هي f prime fois g plus f fois g prime. شفنا اللي عدد sur r prime هو moins 1 fois f' sur f carré. وشفنا f sur g prime هي f' fois g moins f fois g prime sur g carré. الفورمولة هذوما مازلنا كي شفناهم dernièrement. Fonction اللي قدامي sous la forme f sur g. Donc f' de x égale x carré plus 3x plus 3 sur x plus 1 prime. Donc si je veux calculer mon dérivé, il faut que le prime, le dérivé, fois l'otani, le dérivé, moins x carré plus 3x plus 3 le dérivé, fois l'otani avec un dérivé f' fois g moins f fois g' sur x plus 1 au carré. Je trouve dérivé de x carré ou 2x, dérivé de 3x ou 3, dérivé de 3 ou 0. Donc là, je vais faire. Là, dérivé de x carré, dérivé de x carré, il y a 2x, dérivé de 3x, il y a plus 3. Dérivé de 0, c'est plus de 3, c'est 0. On a dit dérivé. X plus 1 ما فيهاش dérivé. X carré plus 3x plus 3 ما فيهاش dérivé. لأن dérivé de x هو 1 و dérivé de 1 هو 0.
Donc là, qu'est-ce que je vais écrire? Je vais écrire 2x plus 3 fois x plus 1 fois x plus 1, 0 مش لازم نكتبوه, moins x carré plus 3x plus 3 fois 1. هذا يعطينا 1 sur x plus 1 au carré. ننشروا تو هذه, ننشروها. Donc ça donne 2x carré oui, plus 2x plus 3 plus 3x 3x plus 3 plus 3 moins نحو القوس x carré moins 3x moins 3. طبعا عندي moins qui تدخل على الحساب tourne. Donc عندي d'abord 3x هذه و 3x هذه باش تطرح. 3 3 هذه moins 3 عندك والأخرى تقعد x carré كمان. x carré plus 2x plus 2x sur x plus 1 au carré. Ça, c'est notre dérivé. Et x appartenant R privé de moins 1. Donc, nous avons le domaine, notre dérivé, notre domaine, notre dérivé. Parfait. Passons à la question qui suit. C'est une question importante. Dressez le tableau de variation de f. طبعا le tableau de variation يلزم signe de f' plus طبعا les limites et les images et le sens. Donc يقول لي tableau de variation نرجع مباشرة للديريفي اللي هو شنو هو الديريفي؟ هو x carré plus 2x sur x plus 1 au carré. ونحط قدامي الدومين R privé de moins 1. طبعا نبدأ نخمم في السين. شو معناتها نخمم في السين؟ يعني نشوف السين نتاع اللوطاني وحده والفوقاني وحده. هذايا x plus 1 au carré il est positif. Arrête تنحي بطبيعتها positif. هذايا je peux dire les signes نتاعو inconnus. معنوه égal plus de x, donc خاطر x appartient à R privé de moins 1. Donc j'ai pas le choix. On pose x carré plus 2x est égal à 0. Madame signe inconnu. خرجوا ال x en facteur. x carré نخرجوا مع x. Donc x donc plus x plus 2 égale à 0. x fois x plus 2 égale à 0, maintenant x égale à 0. x égale à 0 x plus plus 2 2 égale à 0 donc on a x égale à 0 ou x égale à 0 x x égale à moins 2. moins 2 donc عندي زوز أعداد باش نقسم بهم الطابلو نتاعي مش عدد واحد. donc عندي زوز أعداد باش نقسم بهم الطابلو اللي هما الزيرو والموان 2. طبعا كي نقسم بالصغير قبل. donc لهنا شنو عندي؟ عندي ال f prime de x نتاعي شنو هي x carré plus 2x sur x plus 1 au carré. عندي الدومين اللي هو r privé de moins 1 وعندي زوز أعداد لقيتهم. لقيت ال x égale à 0 و x égale à x moins 2. moins 2. donc باش نعمل tableau de variation x f prime de x et f de x. f de x. Le domaine نتاعي moins l'infini plus l'infini privé de moins 1. privé de moins 1 معناتها ديما عندي double barre. privé ديما كي يبدا عندي privé من عدد نعمل double barre. عندي هنا نعمل double barre في le moins 1. et باش نقسم بالزيرو بالموان 2. le plus petit c'est le moins 2. donc نقسم بالموان 2 قبل. الموان 2 موجود هنا. موجود هنا. والزيرو يجي من بعد الموان 1. دونك هذايا التقسيم نتاعي. اوتوماتيكمون نحط هنا صفر وهنا صفر.
نجم نختار عدد باش نعرف السين. جو choisir des réels. نختار عدد قبل موان 2. والمون دو. فوالا نختار مثلا x égale موان 3 ونعوضوه بالديريفي. نمشوا للديريفي. اللو تاني ما يهمنيش فيه اللي بوزيتيف. اللو تاني اللي بوزيتيف يعنيني الفوقاني. باش نعوض إكس تاني. moins 3 carré plus 2 fois moins 3. Je t'ai le moins 3 carré 9. 2 fois moins 3, 6 moins 6 égale à 3 positif. Donc je le mets, je fais plus. بوزيتيف. ناخذ عدد بين le moins 2 و 0. ناخذ le moins 1. نعوضوه بالترم الفوقاني. moins 1 carré plus 2 fois moins 1. Ça donne 1 moins 2. Ça donne moins 1. Donc négatif. Donc on a négatif ou on a négatif. ناخذ عدد بعد 0. ناخذ ال 1. Donc ناخذ ال 1. Donc je m'en ai 1 carré plus 2 fois 1. Plus 2 fois 1. Égale à 1 plus 2 égale à 3. Positif. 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 Donc positif معناتها croissant. Croissance. Décroissance. هنا décroissance وهنا croissance. حاجة برك الخط هذا نصغروا فيه. هذا نصغروا فيه. دونك نحطوه هابط هكاك. هنا. لأن باش نحط ليميت في المول انفيني. لأن إيماج دو موان 2 ولأن ليميت في الموان 1 موان. باش تحط هذاك نصغروا فيه. على خاطر باش يظهر لي الفونكسيون وين ماشية فهمتني. هذا باهي. هذا عملوها هكا خاطر طالعة هابطة هي. خاطر هي طالعة هابطة فهمت؟ والآخر مسيو هابطة طالعة ما نصغروش في الخط. لا خاطر هي هابطة لهنا. فوالا عاود مليح معايا ثبت معايا. شوف ثبت معايا. كي نعملو الخط جاي لهناك هاو لازم نعرفوها لهنا النقطة ذي شني وهنا. باهي حطيت 6 نقاط. ثم ليميتات حسبناهم ديجا اللي هما الليميت في المول انفيني حسبناها طلعناها مول انفيني. بالازرق هذه طلعناها مول انفيني. ليميت في البلس لانفيني طلعناها بلس لانفيني. في الموان 1 موان طلعناها مول انفيني. وفي الموان 1 بلس طلعناها بلس لانفيني. من موان 1 موان بلس. اش قعد لي ليماج دو موان 2. ليماج دو موان 2. Alors l'image de moins 2, نعوض الإكس بالموان 2. اش معناتها؟ موان 2 كاري بلس 2 2x وموان 2. صحيح ولا غلط؟ صحيح ولا غلط؟ هاي كيكا هكا سوا. غلط مسيو بالآت باش نعملو. صحيح. هذه اف بريم. هذه شكون اللي قاعد نعوض فيها؟ باش نعوض وين نعوض واحد؟ وين نعوض؟ اف دو اكس. اف دو اكس نعوض. وانا وين نعوض تو؟ في الاف اف ام دو اكس. على هذا يا مسيو نهار كامل وانت تنبه فينا عليه هذايا. اكزاكتومون. وكلكم قاعدين تقولوا في نفس الكلام. دونك لهنا سألت قلت غلط ولا صحيح ما جاوبني حد. دونك فيغ اتونسيون. شو جاوبتك عاد؟ لي ليميت ولي زيماج يتحسبوا بالاف. دونك نرجعوا للاف دي اكس. دونك باش نعوض اف دو موان 2 في الاف دي اكس اللي هي شنو هي؟ موان 2 كاري بلس 2 فوا موان 2 بلس 3 بلس 3 فوا موان 2 عفوا 3 فوا موان 2 sur moins 2 plus 1 égale moins 2 carré il y a 4 3 fois moins 2 il y a moins 6 plus 3 sur moins 1 qui est égal 4 moins 6 moins 2 plus 3 1 sur moins 1 ça donne moins 1 c'est-à-dire maintenant moins 1 f de 0 qui est type je n'ai pas le f اللي هي ال f 0 carré plus 3 fois 0 plus 3 sur 0 plus 1. Ça donne 3. Et voilà. Donc, elle est indique 3. Elle est le tableau de variation. Monsieur Oui. Monsieur, في الإيماج نتاع الموان 1 نحنا حطينا بلس انفيني.
احنا حسبنا في الموان موا والموان بلوس شو نحط؟ هاي هذايا الليميت في الموان موا اللي دورتها باللبس. اها وهذايا الليميت في الموان بلوس. فهمتك ميرسي. منا بلوس ومنا موا. داكوردو؟ خاطر ثما دوبل بار. الدوبل بار معناتها ثما دو ليميت. نتجه إلى السؤال قبل الأخير وهو déterminer les extrémums de f. إذا نرجع للتابلو de variation, quels sont les extrémums de f? Donc عندي un maximum égal à combien? Moins 1, au moins 2, ou عندي un minimum égal à 3, en 0. Voilà, حسب التابلو de variation, qu'est-ce qu'on a? On a f admet. Alors f admet, أيوة. Admet un maximum égal à moins 1 en moins 2 ou f admet un minimum égal à 3 en 0 حسب التابلو de variation كي نرجع هذا minimum وهذا ماكسيموم. فوالا واحد مين وواحد ماكس. إذا عندها لي زيكستريموم نسميهم لي زيكستريموم. دونك لي زيكستريموم هما le maximum et le minimum. La question suivante, écrire une équation de la tangente de t au point d'abscisse moins 3. La tangente. Je vous donne le cours qu'est-ce qu'il dit pour cette tangente. Regardez avec moi. Équation de la tangente. Comme formule de cours, je trouve formule à l'équation de la tangente au point d'abscisse A. On dit formule pour عندي فورمول طول يجمع T هذه l'équation de la tangente y égale f' de A au point d'abscisse A fois x moins A plus f de A. C'est l'équation de la tangente au point d'abscisse A. معناتها كي نشوفوا graphiquement شنو هي التانجنت عندك كورب هكا هذه كورب وعندك بوان هنا d'abscisse A point d'abscisse A. En fait la tangente c'est une droite qui touche la courbe en ce point يمس الكورب في النقطة دي هذه اسمها tangente بالعربي مماس هذه بالأصفر tangente في نقطة والنقطة دي عندها abscisse معناتها tangente au point d'abscisse A. Donc qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut remplacer le A. يعني تبدأ بالأصفر ال A. Il faut remplacer le A. في المثال نتاعنا قال لي au point d'abscisse moins 3 معناتها بالنسبة ليا لهنا ال A هي moins 3 donc juste باش نعوض ال A. Donc شو اللي عندي في الفورمول نتاعي؟ Donc ça donne quoi? Donc قلنا ال A هي moins 3 l'équation de la tangente de formule y égale f' de A معناتها f' de moins 3 fois x moins A معناتها x moins 3 fois x plus 3 plus f de A donc f de moins 3 نعاود نرجع لكم هاي الفورمول A هذه باش نعوضوها بالمون 3 A هذه باش نعوضوها بالمون 3 كيفاش عرفت بالمون 3 خاطر هو قال لي adabscisse moins 3 donc تولي f' de moins 3 fois x moins 3 معناتها x plus 3 plus f de moins 3 donc هذايا l'équation de la tangente ب زني نكمل شنو نكمل؟ زني نحسب ال f' de moins 3 قداش وال f de moins 3 قداش باهي نبدأ بال f de moins 3 اللي هي معكو f de x هي x carré donc moins 3 carré
plus 3x, plus 3 ou moins 3, plus 3 sur x plus 1, moins 3 plus 1. Ça donne moins 3 carré, 9, 3 fois moins 3, moins 9, plus 3 sur moins 3 plus 1 هي moins 2. Donc 9 و 9 تتنحى قدنا 3 sur moins 2 معناتها moins 3 demi. Donc هذايا طلع لي moins 3 demi. فما نحسبوا له الاف بريم دوت moins 3. نعرفوا اللي اف بريم دي اكس هي شنو هي x carré plus 2x. x carré plus 2x اش معناتها moins 3 carré plus 2 fois moins 3 sur x plus 1 au carré. اش معناتها moins 3 plus 1 au carré. Moins 3 carré تعطينا 9. 2 fois moins 3 تعطينا 6 moins 6 معناتها moins 3 plus 1 moins 2 moins 2 carré تعطينا 4. 9 moins 6 تعطينا 3 sur 4. Donc هذا طلع عنا 3 sur 4. Donc شنو نكتبو توا؟ نكتبو la tangente y égale 3 sur 4 عوضناها fois x plus 3 plus moins 3 demi, donc c'est moins 3 sur 2. Donc on développe 3 sur 4 x plus 3 sur 4 fois 3 29 sur 4 charme moins 3 sur نضربو هنا في 2 وهنا في 2 نلقاو نفس المقام 4 moins 6 sur 4. Ça donne 3 sur 4 x 9 moins 6 هي 3 plus 3 sur 4. C'est l'équation de la tangente. Et voilà. Donc, Monsieur, بنات الحكاية على فورمول. هذه الفورمول اللي تاع التروازيام اللي عملناها احنا نعاودو نقريوها. monsieur يا أخي مش قرينا فورمول أخرى ك a fois x moins x هذيك x كاري حسيلو فازها هكا نذكرها التانجنت. أقل من ساعة. لا عمناول تحكي ولا معايا أنا؟ ليه عمناول. لا هذه الفورمول كي حسيلو نفركس عليها نوريها لك. Ça, c'est la formule de la tangente au point d'abscisse A. C'est une formule f' de A fois x moins A plus f de A. Avec le A est égal à moins 3. كيفاش عرفت A égale moins 3؟ هو عطاني هنا. تلاحظ هو عطاني هنا. هو عطاني d'abscisse moins 3. خلي d'abscisse moins 3. Mais la question, la dernière question, tracer la courbe C de F et la droite D dans un repère obligé. باش نصوروا كورب. باش نتعلموا نصوروا كورب. باش تابعوني بشوية. باش نصوروا كورب نرجعوا للتابلو دو فارياسيون. عندي x عندي f prime عندي f هنا f prime. الدومين moins l'infini plus l'infini. عندنا دوبل بار في الموان 1. عندنا لهنا قلنا الموان 2 وعندنا لهنا الزيرو. كان تتذكروا قلنا بلس للموا بلس طالع هابطة هنا هابطة هنا طالع لأن قلنا موان لانفيني هذه قلنا موان 1 هذه قلنا 3 لأن قلنا بلس لانفيني وهنا بلس لانفيني. بس شو عندنا ça x égale la droite d'équation x égale à moins 1 est une asymptote verticale. ثم عندنا une asymptote oblique y égale à x plus 2. باش نصوروا l'asymptote oblique ناخذوا دو ريال x و y. ناخذوا x و y نختاروا زوز أعداد عفوا. نختاروا مثلا x est égal à moins 1. moins 1 plus 2 نعوضوا x moins 1 plus 2 تعطينا 1. نختاروا x 0 plus 2 تعطينا 2. معناتها عندي زوج نقاط. مسيو يا أخي أي عدد نحبوا عليه نختاروه؟ أي تحب ناخذ عدد سهلين معناتها. عندي النقطة الأولى moins 1 عندي النقطة الثانية d 0 2. عوضناهم في الإيكواسيون تاع droite دلتا. باهي باش نصور الكورب تاعو. حطيت قدامي كل شيء التابلو لي زاسامبلوت كل شيء. دونك ناخذ الوتر نتاعي وي. تنجمش تعاود لي الفيديو الاخر كيفاش خدمتو وفهمتوش؟
هنا خذينا ليكواسيون تاع دروات y égale x plus 2 اللي هو asymptote oblique. تتذكر قلنا asymptote oblique au voisinage de plus ou moins l'infini. هذا شكون هذا؟ قلنا asymptote شنو هذا؟ oblique. هاي au voisinage de quoi? Plus ou moins l'infini. Moins l'infini. باهي خذينا x égale moins 1. عوضنا ال x أي عدد من راسك هاي. moins 1 plus 2 يعطينا 1. خذينا ال x égale 0. 0 plus 2 يعطينا 2. نلقوا زوج نقاط A de coordonnée moins 1 A و B de coordonnée 0 2. أي زوج أعداد فهمت؟ باهي ميرسي مسيو. ميرسي. باهي ربح معايا. طب باش ناخذ الغوبير نتاعنا. باش ناخذ الغوبير نتاعنا. Attendez, je vais un bon repère. Voilà. هذا I هذا جي. نبداو ساعة بالاسامبلوت الأولاني باش نصوروه بالروج اللي هو x égale moins 1 vertical. هذا دونك اللي صورته هذا بالروج في لا droite x égale moins 1 اللي هو اسامبلوت vertical. قلنا متعدي من moins 1. ثم l'asymptote oblique. باش نصور l'asymptote oblique avec le couleur bleu. l'asymptote oblique نحطو زوج نقاط هذوم. هاد A شنو هي الكوردوني نتاعها؟ moins 1 A. هنا هذه A. B الكوردوني نتاعها 0 2. هذه B. هنا B. نربط زوج نقاط ببعضهم. نربط زوج نقاط. قلنا هذه ال A وهذه ال B نربطهم ببعض و نعطي هكا. هذايا droite delta x égale x plus 2. Ben, suivez maintenant avec moi avec le couleur jaune. نقرا لهنا الليميت في المول انفيني عطاتني مول انفيني. هذه مول انفيني عطاتني مول انفيني. دونك مول انفيني عطاتني مول انفيني نعطي الكورب خارجه من بحدا الاسامبلوت خاطر قلنا اسامبلوت au voisinage de plus ou moins l'infini. اسامبلوت اوبليك. باهي طالعه للبوان دو كوردوني moins 2 moins 1. moins 2 moins 1. البوان هذايا تبقوا معايا. دونك moins 2 لهنا و moins 1 من هنا. هذايا moins 1 وهذا moins 2. دونك الكورب طالع هيك. بعد ثبتوا معايا moins 1 الليميت نتاعو moins l'infini. moins 1 moins الليميت نتاعو moins l'infini. الكورب هابطة هكايا مع الموان 1. دونك هذيا البارتي الأولى. نجو للبارتي الثانية. جو في شونجي دو كولور باش تفهموا. عندي الليميت في الموان 1 بلس عطاتني بلس لانفيني. دونك موان 1 بلس عطاتني بلس لانفيني معناتها لهنا. فوالا لان باهي. ثم عندي ليماج دو 0 تيغال 3. ليماج دو 0 تيغال 3. هذا 0 وهذا 3. فوالا لهنا قرب هابطة هاك. هابطة لهنا. دونك نعاود نشوفوها بشكل شوية. نعاود
باهي نعاود بالجون قلنا الليميت في الموان 1 بلس موان 1 بلس هي سي هنا عفوا سي بلس تاع موان 1 بلس بلس انفيني ليماج دو زيرو هو 3 هذايا 3 هنا 3 القرب جاي هكا ثم لما الليميت في البلس لانفيني تعطينا بلس لانفيني دوك باش تطلع مع لاسامبتور إذا كان أنا توا نمدد في لاسامبتور فيرتيكال إذا كان نمدد فيه لاسامبتور فيرتيكال فوق et je vais effacer cette donc voilà notre courbe تكون جاية هكا voilà donc عندها c'est un hyperbole نسميوه hyperbole الكورب هذيا c'est un hyperbole donc هذا traçage de notre courbe voilà le traçage de notre courbe نجمو نشوفوها مع بعضنا avec un logiciel appelé logiciel GeoGebra. Donc suivez, on va le voir construction autrement. On va voir cette construction autrement. Donc on peut construire la courbe par un logiciel باش نزيدو نفهموها أكثر. باهي regardez avec moi là je نصورو avec un logiciel qui s'appelle GeoGebra. Fonction interne شنو هي؟ راح نكتبوها لوكا تبعو لوكا f de x est égal قلنا x carré plus 3x plus 3 le tout sur x plus 1 et voilà on trouve la courbe. طيب خلينا نفهمو مليح توا يكون لي زاسامبتور نفهمو الحكاية نتاع لي زاسامبتور صح؟ نفهمو الحكاية نتاع لي زاسامبتور باستعمال اللوجيسيال نتاعو فقلنا الاسامبتور الأولاني إكس إيكالا موان 1 فوالا شوفوه لهنا بالنوار إنو الليميت في الموان 1 موان راح نزيد نحسن أكثر الخدمة نتاع اللوجيسيال. Voilà, هذا l'asymptote نتاعنا. Je vais le colorer. D'abord, je vais faire un couleur rouge. C'est l'asymptote verticale. Limite le moins 1 moins يعطينا l'infini, limite le moins 1 plus يعطينا plus l'infini. Quand je vois l'asymptote الآخر y est égal à x plus 2. Voilà, je نعطيوها une couleur. C'est une couleur bleue. Et un style bien clair. Voilà, ce qui est bleu, c'est l'asymptote oblique. معناتها الكرة تبقى تمشي مع شيرة l'infini في شيرة moins l'infini. Voilà, donc هذايا صورناها en utilisant cette logiciel. J'espère que استفدتوا في الحصة دي بالذات. Donc إن شاء الله تكونوا استفدتوا. Et à la prochaine. Demain, نشوفكم غدوة طبعا في الليسي en direct. Allez, on y est tous. Merci, monsieur Texas. Merci, monsieur. Merci. Au Au revoir. revoir.